ya monga chia wayankhula ine ndikuyankhula ngati secretary wa Ndende Market kuti zomwe zikuchitika ndi zinthu zopweteka kwambiri mutakuona mete mapano zopusa zeni magani moto akudusa mbali imodzi zolondera ndamafanda azungoboza ambira ndale zawo mutakuona panabwera minister pompano tangomvaso nafe kuti minister agendedwa achoka chothawa anthu agenda miyala nthawi zina akuluakulu amba zikupepani mukabwera kuno kundilandi kula adindo osamazengera mphamvu zanu zakuchipani monanga ndinu mashasha kudati kuli mashasha kula ini akundilandi zona chewa azigendedwa ndemwangobwera kuno tizagenda uyo mumuli ku opposition mabwera kumazatipempha kudusana awo pano tiyankwenda achera lero mungonyamuka uno kakubwera basi komanso MCP bwereso kuno MCP kuno MCP tikuikana kuno kuikawana zikawo MCP tikuikana kuno kunosuka MCP kunosuka MCP kulongeza business yake apera kunyumba kuti klasi sikaonokekeratu kwachungobwera akapanda odi chonde mukabwera kuno kuzipereka odi timoneka kalandu otuwa koma Ndende yake ndifeyo